Ishwedert Ladi, buschauffeur op de route Paramaribo-Lelydorp, PL, die is er vandaag ingegaan op aantal aspecten, aantal problemen welke zich voordoen op de route. Hij werd daarbij ondersteund nog door enkele andere buschauffeurs die zijn ingegaan op daadwerkelijk de problemen die zich voordoen op de route en hoe TCT hierop inspeelt, waar deze buschauffeurs ook ernstig aanstoot aan hebben genomen, is van parlementariër Cedric van Samson, die zitting heeft in de vaste commissie TCT. De heer Van Samson, die heeft er onlangs aan TBN Prime Alert aangegeven dat de buschauffeurs de handen in eigen boezem ook moeten steken, want de meeste fouten liggen ook bij hun. Niet alles is bij TCT of niet alles wat gebeurt, daar heeft TCT fouten in. De buschauffeurs moeten ook de fout bij hunzelf zoeken. De buschauffeurs die reageerden ook daarop. Wantu probleem de na a ministerie fu TCT, en vooral a route PL. A route PL, dati wani taki now den man de bezig furu wan strafu in. Mi neem aan taki kande bepaalde fouten e meki, fouten e meki taki bepaalde chauffeur e meki wan fout taki den man e rij fietsenpad. Trawan e lai kande bewust ook tu, sma fu Lelydorp, omen presi den man e gi schorsing fu 2 mun. Mi neem aan taki a schorsing eigenlijk, orde mus de, orde mus de. Ya toch, want efu orde no de, dan a kondre no kan drai. Dan orde kon, maar mi feni taki a strafu hebi. Mi feni taki efu wan man overtreed a wet fu TCT, dan yu no kan gi a man 2 mun schorsing direct. A man wan gezin, a man abi pikin toch. Dan mi neem aan taki yu kan gi a man desnoods wan waarschuwing of wan geldboete, kan wan fu wan 500 SRD. Eerste instantie, tweede instantie, yu e gi a man wan 2 wiki. En derde is efu a man du en, dan yu e gi a man wan 2 mun. Dan na den voorstellen san un leki buschauffeurs eigenlijk un ben wani. Mi wani aksi mevrouw Noordzee nanga mevrouw Abianse. Met meneer Banks, un no e wani go in strijd nanga owru langa gon langa bijl, maar ik neem aan dati efu den sidon pikinso den denki den buschauffeurs, dan mi neem aan taki a 2 mun hebi gi den man, winsi fa yu drai en. Luku, mi no kisi 2 mun ete yere, maar wan dei a kan de so taki tide na a tra man, maar morgenochtend is het Ladi. Dus mi neem aan taki meki den man sidon denki bun, want iedereen heeft kind. Want den man dati e kisi den moni maandelijks. Unu tapu a hosla un de. Tapu a hosla un de, luku, meneer Cedric van Samson, no, fu yu ben kari wan tori andi, den man ben go kba na TBN. Taki ya, yu ben sabi bunbun taki yu ben furu nanga a pikin, a no tide a pikin gebore nanga den wan dati. Taki te yu sidon baka stuur, yu mus gedraag yu nanga den sani. Ma fu wan illegaal bus, dan yu a dangi yu. A man bigin piki en lon gwe. A man e droki a dangi. En yu na leigi leigi yu e go na foto. Dan mi neem aan taki heeft het ook geen zin san yu go lever gi yu, a bus-eigenaar. Toch, wat ga je leveren? A man e yaki, a man o yaki yu gwe. A man e moni, a man fon, a man e ferstan taki drai dan langa, no drai dan. Toch, dan meneer Cedric van Samson, a man e leg uit. Terwijl a man ben de na hosla libi tu, a man na taximan. NDP, a man no kisi en drai. A man kisi en drai even, presi sen kari a man. Den man weri wan yasi nanga dasi gi yu. Di den man weri a yasi nanga dasi, den de na assemblee. Toch, dan yu e go fight busman langa. A no busman wan yu e fight, a man e si na alles, alles wil hij goed praten. Ala sani a man wani taki bun. Ala sani san e gebeur na kondre a man wani taki bun. Dan a man e denki, o, mi e vergelijk en nanga Romario. Dan trainer ben wani tyari Romario. Dat is dan, yu mus achterwege laten luku a volk. Want luku, mi o gi wan tori, meneer Ganesh. Yu si a bussector toch, den man e si en leki wan lawlaw sani. Wan buschauffeur toch e wroko moro den man ini assemblee. Mi e taki en tide, meneer Ganesh. Wan buschauffeur, efu a man e rij 60 load, maal 30 na 180 sma. Ala dei a man e tyari kon na wroko. Skoro. Na buschauffeur e meki yu toon wan sani ini a maatschappij. Na busman. Niemand anders dan een buschauffeur. Begrijp toch? A no den man san de na assemblee, den man fu assemblee ben sribi, den man e sidon dape, den man e dyonko. We man, mi kan man, omen film ben de fu den man toch. Dan yu leki buschauffeur san ini yu no e dyonko baka stuur. Yu de altijd ten alle tijde paraat nanga alert. Want yu anu e beweeg, yu futu e beweeg, yu ai e beweeg, wan skowtu kan bekeur yu, TCT kan lon baka yu, tra man kan film yu. Dati yu dei dan wi e kon, dan wi e saka den busman. Kijk, dan mi gi wan tra tori, meneer busman. Wan PL route toch na 12,50. Maar bigisma nanga pikin e pai doni. Zelden wan sma e gi 12,50. Skoro pikin, un no e span. We leven mee nanga den, want iedereen heeft kinderen. Ala busman abi pikin nanga gezin. Yu gi mi a doni Noordpool dape, Rangu, den presi dati unu e span. Ma yu abi bigi bigi sma srefi san e pai 10 kolu tu. Dan unu srefi e leven mee nog nanga den sma. Ya toch? Dus unu srefi, un ben wani wan behandeling san no de stiefmoederlijk. Want a behandeling san den man e gi unu, na gevaarlijk stiefmoederlijk, a e gelijk na de recherche. Ala sei den spaiman de. Un weri kba nanga den spai sani disi. Ma den Ghanese, kon un de eerlijk. Heri dei den man e spai un. Ete wan sani, mi sabi fu den contactman. Ya, mi yere fu contactman. Contactman so, contactman so. San a de un lali den leti president. Ya toch? A man de leti president. Toch? A man de leti president. A man de leti president. Dan mi no e man taki. A man no e seti neks. Den man no e seti neks gi buschauffeurs dya. Den man no e tan neks gi buschauffeur. Den man no e seti neks, meneer Ganesh. Den man no e seti neks gi buschauffeur. Den man no man seti neks gi buschauffeur. Den contactman srefi na oso den man e sidon. Den man no sabi san e psa tapu a veld. Unu de tapu a veld, wi e sabi san e psa. Dan efu yu de leti sei president, dan yu sabi omeni buschauffeur san de dya no abi wan pisi doti. Toch, want ala man e kisi, skowtu e kisi, skowtu bon de feti gi gron, surdati, zuster, ala orgaan san bestaan, den man e kisi wan pikin pikin kaka. President heeft het bekendgemaakt. Iedereen, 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 iedereen san abi a leeftijd fu 18 naar boven abi wan gron dya ini Sranan. Dati na president, a no mi taki en. Yu si ala den busman san de dya, den man abi wan rijbewijs fu Sranan, a no buitenland. Toch? Mi poti wan brifi gi VP, ik was daar gegaan vanaf bij de kabinet van de president, ma mi no miti nanga a VP, want a no ben dape, ma mi poti a brifi dape gi en. Fu a leisi taki gron lai nofo na Para. Para tyari gron. Den concessie san den man e gi den man na Suralco-weg, Rijsdijk, e diki santi. Teki den baka, want den sani dati vervalt kba, teki den, egaliseer den, prati en gi buschauffeurs 20 bij 25, omeni. Te yu schors a man, dan kon prati wan sani dape. Ma un no e wani du den sani dati. Wi e wani wroko langa nen, langa fesi, langa ras, kleur, ede wiri, langa den sani. Nee, a no e wroko. Ala buschauffeur, meki den man, efu VP kari mi, efu a man taki, laat yu registreer den man, mi e registreer ala buschauffeur. Èn den man mus man kon in aanmerking, dan mi e taki over den man san no abi, yere. Efu yu abi, no kon. Den man di no abi e tan yuru so langa den sani dati, dan meki den man kon in aanmerking gi wan 20 bij 25 desnoods. Want ala man e kisi toch, iedereen krijgt. Dan mi no mus de seki fu yu partij, mi mus de partij ABOP of NDP of san. Nee. Mi na wan burger fu Sranan dya, ala buschauffeur. Ala buschauffeur san yu si dya, san no abi. Meki den man onderzoek, den man kisi a nen fu a man dape. Den man verzilver a lijst. Taki, ei, a man disi no abi. Dan komt die man in aanmerking voor een stukje perceel. Deze dingen moeten deze mannen daar gaan regelen, san den un lali nanga den contactman ook tu, den sani dati. Ma heri dei wi e lei gi un eigen belang fu lon, gek vergunning poti en wan extra bus. Tra man e frede fu taki, ma mi e taki en. Mi e taki en. Mi e taki en. Toch? Meki den man seti den pisi tori dati, man, Ganesh. Dan ete van hieruit, dan mi wani taki wan sani ete, man, Ganesh. Laatst wan registratie ben du na Para. Over percelen. Ma den man du en binnen ons, bij ons. Ei, mi sabi yu. Ei, den man e registreer na baka schoolpost dape, hè. Ma sma ben registreer? Ma mi na wan ondernemer san ben de ini a NDP. Ben stan wan oso fu en af, dan na ROGB ben kon nanga wantu man fu mi kodo musu. Dan ons bij ons den man registreer. Ma omeni sma den man libi a baka sani, den man no lobi den man dati. Dan den man tyari en go a ROGB. Dati wani taki. Dati wani taki, na den man dati wani o feni gron te Para beurt kon. Wel, tide mi ben de a kabinet, ma morgen ga ik naar ROGB. Dan mi o aksi den taki ma fa a waka nanga pisi tori dati. Ya toch? Mi o aksi den fa a waka nanga pisi tori dati. Want ala den man san e tan ini Suralco-weg san no kisi gron papira. Toch? Den man tan yari en dag dape. Meki den man kisi wan, meki den man kisi den gron. Den man tan 30, 35, den man no man kisi wan. Den man dede gwe yongu, den man no man kisi. Ala regering san kon e hori den man voor de gek dape. NDP na idem. NDP teki heri Billiton dape. Fosi man kisi a heri mijn dape Billiton. Ma leki a ben de ini a interview dape toch. Den man kisi a heri sani dape fosi man yongu. Den man luku, den man de bezig dape nownow de. Toch? Dan omeni sma e pina. No, a man abi gron, ma den man disi NDP gi den man dape. Dus ala den regering san e go, den man na sem rommel. Den man disi na sem rommel. Mi no e kon beledig regering dya, de president sidon dape, meneer Ronnie Brunswijk, den man sidon. Mi no e kon beledig no wan man, ma wi e kon nanga voorstellen. Voorstellen, opties. Seti den man kon. Luku, yu abi bepaalde buschauffeurs dya srefi, meneer Ganesh. San den man meki muiti bai wan bus, ma den man e rij nanga wan vergunning of wan illegaal bus. Yu abi den man, den dini wan vergunning, den man yuru a vergunning. Yu abi den man. Ma a man na wan pikin man, a man e du muiti ini a libi, sabi toch, dan yu gi a man wan vergunning, ma wan man sa 10 vergunning, ma dan yu go a man e tron vergunning now. Dan san e psa? Dan den moniman e kon gudu e gwe, dan den pinaman e pina e gwe. Probleem even gewoon nanga a heri kondre. Mi taki, nownow de fa a e go ini Sranan, Sranan sma altijd un ontevreden. Un noiti un de tevreden, un no e sabi san un wani. Un no ben wani NDP, un poti wan tra regering. Tu yari nomo den man sidon e regeri nanga unsrefi. Mi taki, meki den man kisi wan kans. Meki den man, want a no man go bun direct. A noiti kan. Meki den man meki muiti. Èn efu unu e dragi wan steentje bij den, dan un go. Want un lesi, unu no wani du noti. Mi wani meki den man disi tan. Dati mi wani. Mi leki fa mi de ya, èn ala man mag luku mi, poti mi fesi bun yere. NDP, nada. Mi no wani en. Den kan kosi mi, mi sabi taki den o kosi mi. Ma NDP, un no wani moro. Omdat un gi den man, omdat luku no, yu a libisma toch, yu no e law a ede. Yu e si a systeem fu den man. Gwe yongu. Yu e si a systeem fu den man toch. A man dati a wan NDP man, fufuruman te den e du so. Yu e si a systeem fu den man toch. Den man o krutu, den o kosi mi, ma mi na so mi de, mi no wani yere den man. Mi abi mi mening toch. Mi mag gi mi mening toch. Den no lobi mi, mi sabi, èn den man sabi taki mi no lobi den man, yere dya. Ala leisi te den man kon, winsi a wan buruki e si taki, ei, a no e go bun. Den meki wan tra regering kon. Yere? No span nanga a man dati, yu no mus luku den man dati. Mi mening mi abi. Meki den man disi meki muiti. Efu a no e go, dan verkiezing san e kon, dan wi e luku, ma NDP sma un no wani moro. Dan wi e luku efu wan tra sma, ma kon meki muiti nanga unsrefi taki owktu wi e dragi wan steentje bij, dan a o luku, ma un gemakzuchtig, un wani gratis sani, dati e kiri unu. Dan wi e taki a no e go, a no e go. Sranan man lesi. Moro so e fringi sani zomaar overal, dan yu mus kon kiri mi gi den man, a no e go. A no e go. Noiti a e go gi den man. We, nownow de, kon tai bere, a o go. Efu den man diki wan dipi olo, wan dipi olo, no luku den man, efu den man diki wan dipi olo. Ya, mama, mi no lobi NDP. Efu den man diki wan dipi olo, toch? Den man no man tapu en ini 2 yari, a no kan noiti. Ma den man disi sidon nomo, den man no e du noti. 2 yari kba, un e firi en. 2 yari kba, un e firi en, luku san a man e rij. Efu a no ben go, yu bo man rij a wagi dati. Yere? A bun, mi brada, no span nanga den man. Meneer Ganesh. Meneer Ganesh. Mi srefi no lostu NDP tu, mi sabi san den man e du, sortu fromu den man seti. Para. Den man klari, den man buiten uit, neks no libi moro ini Para. Ala den gron den man verzilver, den man seri. Ala den sani dati un sabi. Un no wani den man tu, maar mi e taki oplossingsgericht. Meki a regering disi seti en. Meki a regering kon den voorstel san un tyari kon. Meki VP seni kari un, kon registeri den man, kon seti en. A taki VHP te mi bai wagi, noiti a no e wroko. Nownow de yu no man bai wan wagi. Wan brede bijna srefi no man bai nownow de. No wan man no mus kon hori masikotu yere. No wan man. Mi taki wan sani, wan sani mi taki. Mi taki ala den regering san e kon, mi man, den man e fati den saka, na unu e stem poti den man, na unu, a sani san mi ben wani taki, ma mi o swari en. Na unu e firi en. Voorbeeld, a no e go. Go ini wan Suribet shop, tan opo mamanten na ini den rij yu e snapu. A no e go, dan san yu e du ini a rij fu go bai wan Suribet? Wel no, dan mi no e klage toch. A no e go. Tan Suribet shop opo 9 yuru mamanten, ini a rij den man e snapu rij. Mi de toch, yu sabi o langa mi tapu dya. Ma a no e go, dan yu e lon tapu en, sorry. Mi srefi de ini a sector tu. Ik ben ambtenaar, ma mi srefi de ini a sector tu. Besi a problemi, man. A problem san un abi. En a man disi e taki TCT e meki en moeilijk gi unu. A problem san unu abi, mi o taigi, het begint niet bij de chauffeurs, het begint bij de top daar binnen van TCT. Efu directeur nanga hoofd no de tapu wan lijn, yu o tan abi a chaotische situatie ini a bussector. Dat is sowieso. A tra problem san un abi baka, illegaal buslijn. Yu e go a skowtu, skowtu e taigi na TCT. Yu e go a TCT, TCT o taigi na skowtu. Is rommel. Het moet ergens beginnen. Als het nu niet begint, gaat het ook nooit beginnen. Maar het moet ergens beginnen. Zoals ik het al heb gezegd, het zit bij de top daar binnen. Den sma no de tapu wan lijn. Dus a chaotische situatie disi, wi o tan abi. We gaan het blijven hebben en het gaat zich herhaaldelijk door doen. Want reden waarom? Daar binnen begint het. Het begint niet bij die chauffeurs. Ala man e kosi den chauffeur. Is maar waar. Ala man e kosi den chauffeur. Un abi un minpunten tu. Unu leki chauffeur, un abi un minpunten tu. Meneer Van Samson, a parlementariër, taki onlangs van, wi e klagen om en fu TCTC, ma un no e taki over den sani san unu e du. Over meneer Van Samson wil ik niets zeggen. Yu sabi toch, die man is gewoon een vent, een likker, maar ik zal het daar houden. Want Van Samson ben de ini a sem branche san unu ben de tu. Tide dei, a man e weri lak, a man e weri een shirt, jas, das. Dan a man denki a man geweldig. Maar den man e fergiti wan sani. Er is een tijd van komen, er is een tijd van gaan. Pe a man sidon drape, die man is niet verzekerd op een pensioen. Want te a man kmoto den 5 yari dya kba. Te a man kmoto den 5 yari dati. Toch? Te a man kmoto den 5 yari dati. Toch? Dan a man mus sabi tak' a man no man borgu leki mi dya baka. Dati a man mus sabi. Punt, mi abi wan punt tapu, want ik ben ambtenaar, ik ben niet van dag in dienst. Yu sabi toch? Maar Van Samson na laatste man san mus taki. Want hij heeft nog net geluk tak' na via Matura a man doro ini sei. Want kande a man e si busman leki kaw. Want mi na wan skoroman. Mi e rij mi bus omdat mi lobi en, is mijn hobby. Yu sabi toch? Maar Van Samson, over a man dati mi no wani sabi niks. Want a man na bari fowru, zomaar a man e rigeri drape. Dus punt fu Van Samson, mi no wani go tapu den punt fu a man dati. Want nanga en hoge Nederlands nanga en sani dati, meki a man bigin suku wan dyari bow en eigi oso, meki a kmopo ini en skowpman oso. Dati a man mus bigin du. Yu sabi toch? Dati Van Samson mus du. Dan mi kan snapu sei a man taki a man na wan man fu ensrefi. Want nu is die man gewoon een billenlikker. Sorry dat ik het zo moet zeggen, maar je moet niet vergeten pe a kmoto. Den bigisma fu mi bo taki te kunkun fasi a sei planga, den denki dati skedrei. Dat moet hij niet vergeten.